Ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na Apo may Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na Apo may Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamit itakin iti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanang nagtibas-basol mi, ispala na kang tapoy sa di infierno. Iturong amin ang kararawat sa dilangit, nanangrunat makasapul unay iti kaasin. Timay kadwa, analadingit misteryo, masaplit-saplit na po Jesus asirarakad timunmun asingit. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakim mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakantal daw ito iti kanen mit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol ni akasmet pamakawan ni. Kadigiti na kabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalak anak am katami nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin ang babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin ang babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti patay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti patay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, kakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, kakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras ti patay ni. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di panganay kas tanto metag nanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan ti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa di infierno.
Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay, iti kaasim. Di maikatlo, analadingit ang misteryo, mabalangatan na Jesus, kadigti na turumamis asisiit. Amami, ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matumpal kumatnakem mo, ito'y daga-akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot tiyan mo, na po na Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot tiyan mo, na po na Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae, na yung kasatan, may tibungot tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae, na yung kasatan, may tibungot tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti ipapatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan nagatibas basol mi, ispala na kanta po'y sa di infierno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay iti kaasim. Ti may kapat analadingit na misteryo, baklay na pusos tingket dagsa na krus nga agturong ti bantay kalbaryo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatinakem mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakantal daw ito, iti kananit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol mi, akas met pamakawan mi, kadigiti na kabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka nakamketan nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sikatin ang gasatan kadigiti amin na babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka,
Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Santa Jesus. Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikas tanto metag na nayon nga wanting gana. O Jesus ko, pakawanam nagtibas baso mi, Espanya na kanta po sa di infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit nang nangrungat makasapol unay ti kaasi. Ti may kalimaken maudi analadingit ti misteryo. Tinadawal apan nakailan sa akin ipapatay na po Jesus iti kayo a krus. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dungteng ko matipagariam, matungpal ko matnagan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw, ito iti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa deken ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae na yung kasatan may tibung at tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa deken ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae na yung kasatan may tibung at tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa deken ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae na yung kasatan may tibung at tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa deken ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae na yung kasatan may tibung at tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa deken ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae
nain kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka, digiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka, digiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka, digiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka, digiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka, digiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol ni, ispala na kanta po sa di infierno. Iturong maamin na kararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapon unay ti kaasim. Salverena enati kaasig, biag samit kinenanamami, salve si kati kararagan mi, da kami ay napagtalaw anak na Eva. Agpakpakasi kan ka, asumasainet ngagsangsangit, diti daga apagluluan. Anak kumakatalik mi, talimo ko taman kita matam amanangasi, kat intol malpas ta tinapapagtalaw, ipakitam ko na kami na Jesus sa bendito abong ati tiyan mo, o manangasi, o manakem, o nasangit o serberhan sa Maria. Ikakaasi na kami sa antangain natin Diyos. Tapno may kari kami kadagit inkarkari ni Apo Meso Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay kain panagungar ti bugbugtong anak mo. Ingudan na kami ti gunguna, ti agnanayon, apan nakaisalakan. Ay paibukad o Apo, tababayan ti panang panpanunot mi, karigit misteryo na santuan unay a rosaryo na Apo Virgen Santa Maria, tuladan mi ilinaunda, kat magunod mi ting karida. Babat lang ken Apo Jesu Kristo nga Apo mi. Amen. Dadayawan tayo, itinagan ti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen.
Kanta tayo'y diri tayo, imbag kenayati apo tayo, napudno nalinteg iti amin na tao, agkakabsa tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Nagkabsat iraman tayo, ti kararag tayo, ti special intention, ken pagyaman, ni Mary Ann Castillo ken ti pamilya na, da Jed ken Benitaro, da Gordon ken Luis Bros, tapno may karita yung makiraanod tinasanto na mystery bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Sika na ibaon, tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makanawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag gaag na nayon. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ni San Romualdo, pinabarom ti uneg ti iglesyam, tinapak ni a panagbiag, ken panagmaymay sa ken panaglualo, ipaay mo kadi, taparparitan mi dagiti bagbagi mi, ket suruten mi ni Kristo, tapno makadanon kam to asiraragsak iti nailangitan a pagariam, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Iti may basan adaw, iti may kadua libro dagiti ar-ari. Idi an naamuan ni Atalia nga ina ni Ari Ahasias, ti pan nakapapatay ti anak na, pinapatay na dagiti amin akameng ti familia ti Ari. Nilaeng Joas nga anak ni Ahasias, ti nakalibas. Dandani napapatay ni Joas, agraman dagiti daduma, yung inispal ni Josaba nga ikit na, anak ni Ari, Jeroham ni Hosaba, ket agkapsdat dake ni Ahasias iti ama. Impan na ni Joas agraman tihaya na, iti may sa akwarto ti templo, ket inlemeng na ken ni Atalia, isut gapuna asaan anairaman anapapatay. Nem atawen at tinaripato na ti ubing, ket inlemeng na iti templo bayat te pinagturay ni Atalia akas Ari. Im iti maikapito at patawen, pinaayaban ni Jehoiada aparid, dagiti ofisyales, amang ipangulo ka dagiti gwardya ti Ari ken dagiti gwardya ti palasyo. Inumong na ida iti templo ket pinagsapatan na ida, nga umanamong da iti plano na. Kalpasan na, impakita na ni Joas nga anak ti Ari Ahasias. Tinungpal dagiti ofisyales ti bilin ni Jehoiada, ket impandaken kuana dagiti tattao da. Dagiti saan nga agwardya iti aldaw ti panaginan na, ken dagiti agwardya iti daytang aldaw. Inted na kadagiti ofisyales dagiti pika, ken dagiti kalasag akukwa idi ni Ari David, ket naidulin iti templo. Impesto na dagiti soldado as iaasot iti kampilanda. Linikmut da ti akindaya apaset ti templo, tatno salak ni banda ti Ari. Inruar ni Jehoiada ni Joas, insaad na ti korona iti ulo na, ken inikan na iti libro ang nakaisuratan dagiti linteg, magpapan ti panagturay akas Ari. Kalpasan na nakonsagraran ket naipakdar akas Ari. Nagtitipat dagiti tattao ket indir ida, agbiag ti Ari.
Nagig ni Reyna Atalia ti arimbangaw dagiti gwardya, ken dagiti tattao, isut gapuna ang nagdardaras anapan iti templo, ang nakaumungan dagiti tattao. Sadyay nakita na ti baro ang ari, agtakdakder iti abay ti adigi ti ruangan ti templo, akas iti ugali. Linawlaw dagiti opisyales, ken dagiti agpipuyot iti trumpeta, pagdiri dagiti tattao, ket mangmangeg ti uni dagiti trumpeta. Rinayab ni Atalia ti pagananay na iti danag na, sana impukaw. Pananglipot daytoy. Sana kayat ni Jehoiada mapapatay ni Atalia ti uneg ti templo. Iti kasta, imbilin na kadagiti opisyales ti armada. Irwaryo iti baet dagiti gwardya, ket patayen nyo ti siya sinuman agpanggep amang ikaluya kenkwana. Tinilidan ni Atalia, nagnada iti ruangan ti kabalyo, sa daimpan iti palasyo, ket pinapatay da sadyay. Nangaramid ni Jehoiada iti uneg, iti tulag. Nangaramid ni Jehoiada iti tulag. Iti daytoy akatulagan, inkari ti ari ken dagiti tattao, nga agbalinda at tattao ti apo. Nangaramid met ikatulagan ti ari ken dagiti tattao. Napanrinakrak dagiti tattao ti templo ni Baal. Binurburak da dagiti altar, ken dagiti kinitikitan aladawan, sada pinatay ni Mattan, ti padi ni Baal. Iti sango dagiti altar, nangikabel ni Jehoiada kadagiti soldado, amang gwardya iti templo. Naragsakan dagiti tattao, ket timbal na ti syudad, kalpasan ti panakapapatay ni Atalia iti uneg ti palasyo. Ti sao ti apo. Agyaman tayo. Pinili ti apo ti Sion, kayat naasadya ti pagnaedan na. Pinili ti apotisyon, kaya't nasadyay ti pagnaidan. Sinapataam ti karim ken ni David, ket di munto pagtalikudan. Isaad kunto nga ari ti maysa kadagiti anak mo, ket sumarsarunto ken ka nga agturay. Pinili ti apotisyon, kaya't nasadyay ti pagnaidan. No salimet-metan dagiti anak mo titulag ko, ken dagiti ibilin ko kadakwada, agarin tumet akas ken ka iti agnanayon, dagiti sumarsarunong anak da. Pinili ti apotisyon, kaya't nasadyay ti pagnaidan. Pinili ti apo ti Sion, kayat nasadyay ti pagnaedan na, dito ito ti pagyanak iti agnanayon, dito ito ti kayat ko apagturayan. Pinili ti apotisyon, kaya't nasadyay ti pagnaidan. Dito'y agaramid akto, anaindaklan. Dito'y aramidek to, anaindaklan nga ari, ti maysa kadagiti anak ni David. Taginayunek to ti silaw, ti pinilik nga ari. Lemesek to iti bain, dagiti kabusor na, ngimrumang ay to ti pagarian na. Pinili ti apotisyon, kaya't nasadyay ti pagnaidan. Agdaken ka. So katamtuman tinapintin ka. Hindi na burbubur. Hallelujah, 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 hallelujah. Dagiti sawa makaited tiyag nanayo nabiyag. Tiapod da kumakada kayo. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, di kay agurnong ti kinabaknang nga agpaay kada kayo ditoy daga. Ta ditoy dadaelen ti sanga ken lati,
ken serken, ken takawen dagiti mannanakaw. Agurnong kayo ket diti kinabakna nga agpaay kada kayo sa ijay langit. Ta ijay saan adadaelen ti sanga ken lati, ken saan asirken ken takawen dagiti mannanakaw. Tano sa dino ti ayan ti gameng mo, at damot ijay ti pusom. Dagiti mata ti pannakasilaw ti bagi, no nasalon at ti matam, nalawag ti entero abagim. Ngem no saan na nasalon at ti matam, nasipnget ti entero abagim. Isot gapuna anak udrep ti silaw mo, anyan a kinasipnget. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kada ti pagsasao nga the word is beautiful, napintas ti lubong, makaayayo ti lubong, tauray idikinita ti Diyos, kalpasan nga nagparswa, na ay ayo iti kastaunay iti lubong. Imay ti basol, nagbalin adakes ti lubong, tatan ti lubong napintas, uri addapan nubok napintas. Ado ti marigrigatan ngam ti panagkita tayon, ti panangipagarup tayo ti lubungan dakesen, subjective day jayon, kasla kuma depende day panagkita tayo, dependen day panangkita tayo no anya ti lubong. Kala kuma normal lata nga addapan nubok nga mabalin tayo nga iba nga ti lubong nasayaat. Normal latang adda pakariribukan, sakit, gubgubat, nga mabalin tayo latang ibaga nga nakakaskas daaw da ito nga lubong, nakapinpintas. Nga no ti panagkitkita tayo ti lubong kadakes, dakes amin. Agraman tao, agraman kaarubam, agraman pamilyam, no dakes ti panagkitkitan ti lubong. No hangkam nagtilubong nga dakes, agraman tarupam dakesen, agraman pa nagpampanunot mo, agbalin a dakes. So ako nana da ito, iso ti panakasilaw ko nana. Kung ti panagkitkita tayo, ti lubong ke, ti panangkita tayo, kadagi ti banbanag ke, addagaraw ni Apo Diyos. Addalata ni Apo Diyos, kadagi ti mapaspasamak, napintas ti lubong. Itid na no daduma ka dagiti pakarikutan tayo ka itid na tapno kitaan na kas ano tayo katibker kas ano kaunag ti pamati iso nga kunana no anya ti panagkita tayo no na Diyosan nga ni Apo Dios iso mo ti panagkita tayo ngam no awan ni Apo Dios anya nga tamot ti panagkita tayo iso nga nasayaat ado ti grasya na ado ti bendisyon na wen ado ti panubok ado ti pakariribukan ngam hanalata nga abaken ti grasya ni Apo Dios anna nga abaken no anya di panagkitkita panagri-ri na no anya di kanya tayo so nga napinpintas lata nga kunana nga rodete ka hangkay nga agurno kadagiti banbanag nga ditoy lubong laeng nga agla kanon ti lati maabak takawunda agurnong kayo tinailangitan nagiti grasya tinailangitan haan nga pulos nga abaken ti lati so tinapinpintas nga paginteresan na yati dardarirag na so dito na Diyosan nga panagbiag na Diyosan ti panagkitkita ko matilubong ka kasla panagkita ti Dios nasayaat haan adakes no adaman dagiti dakes ited na laeng tapno masubok tayo nga maadadalat nga nakit kuma di panagkita ti Dios.
kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaiayo kumay ti Dios Ama aman nakabalin amin. Kaya't may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamat na pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, inted mo dagiti tinapay ken ara kataraon mi pasantuem kad ida tapno agserbida amang pabaro kada kami ken ipaayda saan laeng ti pagimbagan ti bagi no di ket nangro na ti pagimbagan ti kararwami gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo itag-ayo dagita puspusoyo agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na may kari kat rumbeng anong mi kat pakay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin ket agnanayon a Dios tagapo ti ayayatem nga anak mo pinarsom ti tao ket pinabarom babaan ti mangnibinibi a kaasim rumbeng nga rod nga agserbikan ka ti kadagupan dagiti parswa ket daydayawen da ka dagiti amin a naisalakan ket iti maymay sa anakem itantanok da ka dagiti sa santos mo isut gapuna a makidanggay kami kadagiti amin nga angheles a mangibunan nagken ka ket siraragsak kami nga agkuna. A Dios dagiti amin na parswa ti langit ken daga napno dati pakaidaydayawam hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti apo hosana iti kangatuan. Pudno ay apo abiig ka akin na santo kat si katigubwayan ti amin akin na santo dawatin mi nga rod ti paay mo ti espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam kat ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Pastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Inna kami salakan, sikaan nanubot ti sangalubungan. Iti nga rod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay, ti biyag kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, nga da dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano, di ti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayam tayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikari kam amin iti agnanayon na biyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda ana kapudno a nagserbikan kaditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo
iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok noy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw, iti ama ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariya, matungpal kumatinakem mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdam kadakam tel daw ito'y tikanen mi ti patinayon ngalda, pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, umanugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapot ay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, nga iti basol may ilisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay ni Hesus Kristo, anang isalakan kada kami. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kuma, nga adda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kada iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ti may salae nga sa mapaimbag tontoy kararuan. Kumararag tayo. Apo aramidam kadi, tada ito'y komunyon amang ipatuldo ti panagkaykay sa dagiti mamati, ibunga na ti panagkaykay sa ti iglesyam, gapo ken Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken kay, di timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo adda kumakada kayo,
bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na santo na misa intayon, iti ayat ken kapya ti Apo.